آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها، وبرصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري، والإمام القسطلاني صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، إخوان أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى، ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه. An Anas bin Malik, saking Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhuma, radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Anas bin Malik. Amin. Rupane anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala, dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa, ora ana apa, min baladin, saking negara, illa sayata'uhu." Laisa, ora ana apa, min baladin, saking negara, ora ana iku, illa sayata'uhu, kejaba bakal ngambah, yakni melaku, ngambah. Hu ing balad, sapa ad-dajjalu, Dajjal. Illa Makkata, kejaba kota Makkah, wal Madinata, lan kejaba kota Madinah. Laisa, ora ana, ora ana iku lahu kaduwe, napa niku Dajjal. Laisa, ora ana, ora iku lahu kaduwe Dajjal min niqabiha, saking pira-pira lawange Makkah. Apa sing ora ana? Naqbun, bolongan. Garis miring lawang, yakni bolongan maknane pintu atau sesuatu yang bisa dimasuki. Nggih, nggih, niku bolongan utawa lawang, illa alaihi, anging iku tetep ing atase naqabun, al malaikatu, utawi malaikat. Shaffina, hale padha baris sapa se malaikat. Yahrusuna, kang padha njaga sapa se para malaikat, ha ing Makkah. Yahrusuna, hale padha njaga utawa ngreksa. Haris, yahrusuna, hale padha ngreksa utawa njaga sapa al malaika ha ing Makkah. Tsumma tarjufu, nuli kari-kari goncang. Horeg. Bahasa Arab horeg ki apa? Tarjufur rajifah. Goncang. Tsumma tarjufu, nuli kari-kari goncang apa al-Madinatu, kota Madinah, bi ahliha, kalawan penduduke al-Madinah. Tsalatsa rajafatin, kalawan tellu pira-pira goncangan, kalawan tellu pira-pira horekan. Fayukhriju, mongko ngeto'aken sapa Allah, Guste Allah, ngeto'no kulla kafirin, ing saben-saben wong kafir, wa munafikin, lan wong munafik. Laisa, ora ono apa min baladin, saking negara iku, illa sayata'uhu, kecuali anging ngambah melaku sapa hu ing napa, ngambah hu ing napa, balad, apa ad-dajjalu, Dajjal, illa Makkata, kejaba kota Makkah, wal Madinah, lan kota Madinah, laisa, ora ono, ora ono iku lahu kaduwe Dajjal, min niqabiha, saking pira-pira lawange Makkah, apa naqbun, bolongan utawa lawang, illa alaihi, kejaba iku tetep ing atase naqbun, al malaikatu, utawi para malaikat, shaffina, kang hale, napa niku, shaffina, hale baris, hale baris-baris. Sapa sè malaikat, sufuf, napa, baris èngghi rapi. Ta' enga' baris Agustusan. Lancang kiri, lancang kanan. Nah, bân barisan sè paling lanjhâng, barisan yang paling panjang dan barisan yang paling melelahkan adalah barisan pagi neng mahsyar. Karena orèng berbaris kabbhi, manossa dari awal sampai akhir, abaris neng mahsyar nèka untuk menunggu panggilan dari Gusti Allah dan untuk diminta pertanggungan jawab selama odi' neng atas dunya. Wah, nèka baris ongghu nèka. Mangkèn Agustusan nèka kèng latihan baris ghi. Hah? Latihan baris, ènilai kemma sè paling bagus gerakanna, kemma sè paling rapi gerakanna, serempak, serentak, paling bagus, ollè juara. Ghu-lagghu neng akhirat, baris berbaris yang paling terpanjang dan yang paling melelahkan adalah berbaris neng mahsyar untuk menunggu panggilan dari Gusti Allah dan diminta pertanggungan jawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baris. Ghi latihan mangkèn biyan, ta' apa-apa latihan baris, wah, latihan baris. Remma rassana ghu-lagghu manjheng è mahsyar. Manossa dari awal sampai akhir èpapolong. Arè sakèlan. Ya. Orèng apo'-tompo' dhâddhi sèttong, ta' onèng nasib kaulâ bân panjhennengngan sa'at nèka dâ' remma kèra-kèra mon ta' andi' amal ibadah. Ya. Abaris tong-sèttong orèng. Adhânte' panggilan dari Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai saking dari sengsarana berbaris sa'at nèka. Saking dari sengsarana paya, lesso ponan. Sampai ngoca', "Guste, mon lakar kaulâ pamaso' naraka, dhuli pamaso' naraka, ta' pa-napa, kor jhâ' pa'abit nga' nèka." Ta' kowat ponan. Saking dhâri ta' kowat adhânte' neng mahsyar, "Ya Allah, mon pajhât èsèksa, dhuli sèksa. Sokor la èpakalowar dhâri tempat nèka kaulâ." Ah, nèka durung sèksaan sè nyata, durung sèksaan sè pajhât aroba è dhâlem naraka, karo èpadhânte' dhinèng Ghustè Allah. È tempat sè anyama mahsyar, manossa dhâri awal sampè' akhèr èpapolong dhinèng Ghustè Allah. Nèka pon la ta' bettah nèka. Pon la ta' bettah. Abaris kabbhi. Ya. Malaèkat abaris kèya. Abaris kèya para malaèkat. Illa alaihi, kajhâbhâ iku tettep ing atase naqabun, al-malaikatu utawi malaèkat shafina hale padha baris sapa sè malaèkat yahrusuna ditugas dening Gusti Allah. Apa perlune yahrusuna? Hale padha ngreksa, padha njaga sapa sè malaèkat ha ing Makkah. Tsumma tarjufu nuli kari-kari goncang apa al-Madinatu Madinah. Bi ahliha kelawan penduduke Madinah. Tsalatsa rajafatin kelawan tellu pira-pira goncangan. Fayukhriju mongko ngeto'aken. sapa Allah, Ghustè Allah, kulla kafirin, ing saben-saben wong kafir, wa munafikin, lan wong munafik. Riwayat dari Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu ardhah, dari Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Laisa min baladin illa sayata'uhu dajjalu." Tidaklah dari satu daripada negara kecuali pasti akan dimasuki oleh Dajjal. Naghârâ ka'emma bhâi, dâri pocak bârâ' sampè' pocak tèmor, pastè maso'è Dajjal. Kecuali Makkah Madinah. Ta' maso' bi' Dajjal. Dajjal nèka bânnè tèngghi sampè' dâpa' langngè', enten. Dajjal nèka kènè' padâ bi' manossa nga' ghulâ sampèyan nèka. Kèng Dajjal nèka èberri' kalebbiyan dhinèng Ghustè Allah untuk napa, èberri' kalebbiyan andi' sowarghâ, andi' naraka. Untuk memberikan ujian dâ' ka orèng sè odi' è zaman nèka kowat apa enjâ' imanna. Orèng sè mèlè sowarghâna Dajjal berarti mèlè narakana Ghustè Allah. Tetapi orèng sè ta' parcajâ dâ' Dajjal, mèlè èsèksa, mèlè narakana Dajjal, berarti ollè sowarghâna Ghustè Allah. Ta' kowat ècapo' Dajjal nèka. Jhâ' ghuli sampèyan karo ècapo' dâun dhâddhi pèssè jhâ' la rammè bungkon. Profesor, entar èlang profesor. Ècapo' karo pèssè, apa dâun dhâddhi pèssè. Ayo Probolinggo bân roh. Entar kabbhi, orèng Kalisat bânnya' sè entar. Orèng di bârâ'na kantona bânnya' sè entar. Durung Dajjal, ya, Dajjal bisa maodi' orèng matè, la. Tetapi bânnè orèng sè èpaodi', sètan èparobâ dhinèng Ghustè Allah untuk menguji. Mangkana alamat, tandhâ-tandhâ jhâ' bahwa kiamat bakal terjadi, ya, ghi' kalowar Dajjal nèka, khurujud Dajjal. Kalowar Dajjal. Ta' abit neng 40 arè. Neng 40 arè Dajjal nèka. Untuk menguji, bâjâ ta' kowat, ta' kowat. Sai Baba neng India, aghuli. Kalowar emmas, dhâddhi pangèran, pon. Sai Baba nyamana. Aghuli dâ' kalowar kalong. Ta' onèng dâri ka'emma. Iyâ, mon orèng sè ta' kowat iman, pangèran rèya. Pangèran rèya. Karo dâ' jhâ' alèyèr, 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 alèngser, alèngser, alèngser. Meledak wis, ya. Ya, kalowar emmas, sa. Pangèran can rèng India, Sai Baba nèka. Matè, kèng. Dimma bâdâ pangèran matè? Matè, sobung. Nèka kaulâ ghi' kènè' enga' dâ' nyama Sai Baba nèka. Ya, ontong adâ' è pajhârân Sai Baba, jâ. Ngara mon masèngko jâ' noro'a kèya, jâ. Hah? Ta' kowat kèya, jâ. Wis, wis noro' rèya, bâdâ cair tok noro' rèya. Naudzubillah. Lah nèka durung Dajjal, nèka Dajjal neng 40 arè. Dâri pocak tèmor sampè' pocak bârâ', coma duwâ' sè ta' èentarè bi' Dajjal nèka, Mekkah bhâreng Madinah. Tapè ghu-lagghu. Ghu-lagghu. Mangkèn rèng munafèk maso', bahkan rèng kafir mangkèn nèka maso' ka Mekkah Madinah, Pak. Turis nèka mangkèn maso' ka Mekkah Madinah. Tapè ghu-lagghu moding pon la para' kiamata, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, orèng-orèng munafèk neng kottha Makkah Madinah, neng kottha Madinah, orèng-orèng munafèk bân orèng-orèng kafir, terjadi goncangan, tello kalè goncangan sè dahsyat, sehingga orèng-orèng munafèk tako' matè, buru dâri kottha Madinah. Ah, ding pon la tadâ' rèng jhubâ'ân, karè rèng ghus-bhâghus malolo neng Makkah, neng Madinah, Dajjal ta' maso'. Èpaterjadi goncangan-goncangan sè dahsyat, sè hebat nèka neng kottha Madinah panèka untuk makalowar orèng-orèng munafèk bân orèng-orèng kafir. Orèng kafir tako' sara ka matè. Tako' sara rèng kafir matè nèka tako', terro lanjhâng omor sampè' 1000 taon. Orèng-orèng munafèk nèng mon ècarètaè bab akhèrat, carètaè bab matè, tako' buru. Tako' sara ka matè. Laèn bi' orèng-orèng sè beriman dâ' ka Ghustè Allah. Ta' tako' ka matè. Ya, sangkèng bângal sampè' bunuh diri kok. Kabângalan. Èangghep mon matè bherres. Adâ' sompek, ca'na sapa? Tamba sompek. Sè alam semakin copè'. Nah, ketika terjadi goncangan nèka, pertama, kedua, dan ketiga terjadi goncangan sè sanget hebat. Kanjeng Nabi sè adhâbu, kabilâ ya wallahu a'lam. Pokokna pasti terjadi nèka. Sebelum Dajjal nèka keluar, kota Mekkah, kota Madinah èpabersè dâri orèng duwâ' nèka, orèng-orèng munafik bân orèng kafir. Mangkèn ghi' bânnya'. Dhâddhi seppè karè sakonè' neng Madinah nèka karè rèng ghus-bhâghus malolo. Sabâ' jhubâ' kalowar kabbhi, tako' kabbhi ka matè. Tako' matè. Tako' kennèng goncangan, tako' kennèng lèndhu nèka. Baru kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap bulongan, setiap pintu masuk kota Madinah èberri' malaèkat sè berbaris, sè tugas dening Gusti Allah yahrusunaha, sè menjaga daripada kota Makkah bân kota Madinah. Èjâgâ, sètan ta' maso', orèng-orèng munafik ta' maso', Dajjal ta' maso'. Bâdâ penjagana, penjagana malaèkat. Ghulâ sampèyan apa bisa èjâgâ malaèkat? Bân arèna èjâgâ bi' Raqib Atid, pon. Mon terro èjâgâ bi' malaèkat, karna sèhèr nèka bânnya'an dâtengnga è bâkto tèdung, Pak, rata-rata. Karna manossa nèka mon la tèdung ghâmpang èmaso'è sabhârâng. Mon terro salamet dâri sèhèr, kor sè atantangan sampèyan. Sèrana orèng sè maca ayat kursi sebelum tèdung sakalèyan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ngèrèm sèttong malaèkat untuk ajâgâ selama tèdung. Sèrana orèng maca ayat kursi sebelum tèdung du kalè, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menugaskan dua malaikat untuk ajâgâ selama tèdung. Sèrana orèng maca ayat kursi tello kalè sebelum tèdung, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' malaèkat duwâ' panèka, nyèngghâ bân malaèkat, "Engko' dhibi' sè ajâgâ." Allahu Akbar. Sè Pangèran sè ajâgâ. Bânnè ghun karo malaèkat sè ajâgâ, Ghustè Allah. Ghi' tèdung, mon tèdung maca nèka, sampèyan, jhâ' rèng bâdâ musik pengantar tidur. Tengngèdhâ bi' neggu' remot. Mangkana sabâgiyân ghuru, sabâgiyân ulama nèka ta' patè bânnya' awirid, kecuali mon para' tèdung. Wah, nèka pabânnya' wiridna nèka. Wiridan hari-hari biasa, bâkto-bâkto biasa, biasa, ta' patè komat-kamit, enten pas nya'-bânnya' orèng awirid, anu, enten biasa. Justru mon la para' tèdungnga nèka, mon la para' asarèna nèka, wiridna pabânnya'. Karna saat nèka pon para' sèdhâ ponan. An-naumu akhul mauti. An-naum akhul maut, tèdung tarètanna matè. Mangkana soro adu'a, "Bismikallahumma ahya wa bismika amut." Kaulâ sèdhâ, Ghustè, tèdung. Nelpon dimma dhâddhi. Wis la beres, lagghu'-lagghu'. Ajâ' rèng odi'â terros rowa. La parcajâ ra, positif, lagghu'. Ta' tao jâ' samalem jâ' lè kaèn kapan lè èghunthèng, kèng ta' tao. Nah, pon, dâri hadits nèka menunjukkan betapa bahayana fitnah-fitnah Dajjal nèka. Mangkèn ghi' ana' buwâna Dajjal, Pak. Ghi' ana' buwâna mangkèn nèka. Kedzaliman-kedzaliman sè terjadi nèka ana' buwâna Dajjal ghi. Ghi' durung nèka, nè sè ngrosaka ka iman nèka ghu-lagghu lebbi parah, lebbi sara ghu-lagghu sè ngrosaka dâ' iman nèka. Ya, sè bhâkal ngrosaka ka iman nèka. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampon la nuduwaghi ka kaulâ bân panjhennengngan sagala bentuk kabhâghusân bân ampon maènga' sagala bentuk kajhubâ'ân. "Lam yatrukin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam khairan illa dallana alaih." Tidaklah Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggalkan sesuatu yang baik kecuali sudah diberikan petunjuk kepada kita. La èduduwaghi bi' Kanjeng Nabi kabhâghusân nèka. "Wa ma taraka syarran illa hadzdzarana minhu," dan tidaklah Nabi meninggalkan sesuatu kecuali Nabi telah memperingati kepada kita. Tè-atè. Bhârâng sè jhubâ' la èpaènga' kabbhi bi' Kanjeng Nabi ponan. Potos marè kabbhi ponan. Sè bhâghus ampon la èduduwaghi, Sè jhubâ' ampon èpaènga'. Ampon èpaènga'. Bân Kanjeng Nabi pon la maènga' tentang Masihud Dajjal nèka. Dajjal nèka pon la èpaènga' bi' Kanjeng Nabi, "Wa inna minasy syarril mustatiril ladzi hadzdzarana minhu sallallahu alaihi wasallam khuruju Masihid Dajjal, khurujul Masihid Dajjal." Dan sesuatu daripada keburukan sè pon la èpadâpa' dening Kanjeng Nabi dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan ghi panèka kalowarra Dajjal. La èpaènga' bi' Kanjeng Nabi. Wah, nèka kalowarra Dajjal nèka adalah alamatul kubra, alamat sè palèng rajâ, alamatus sa'atil kubra, tatengnger sè palèng rajâ dâri tandhâna kiamat. Ghi' ta' kiamat nèka. Tapè Dajjal mola kalowar, anèka adalah alamatul kubra, tatandhâ, tatengnger sè palèng rajâ, kalowarra Dajjal nèka tatandhâ sè palèng rajâ daripada terjadina dina kiamat. Dâri hadis nèka bisa kita ambil pelajaran sè pertama, èngghi panèka Dajjal bhâkal maso' dâ' setiap negara. Apa tojjhuna? Tojjhuna sobung polè, sobung laèn, kecuali yaftatinu bihi ghairal mu'min. Dajjal nèka dhâddhi fitnah. Mangkana jhân rèng kona lambâ', bâ' jhubâ'ân orèng mon nototè dina kiamat. Karna teppa' dina kiamat jiyâ pajhât sabellunna terjadi fitnah sè rajâ. Khurujud Dajjal, mon ta' lar-kellar, mon ta' wat-kowat ongghu, ya èlang imanna. Karna Dajjal nèka ècipta'aghi bi' Ghustè Allah untuk menguji, dhâddhi fitnah pajhât. Nah, nomor dua, dari hadis nèka apa? Menunjukkan apa? Fadilatu Makkah wa fadilatul Madinah, anèka menunjukkan keutamaan kota Makkah bân keutamaan kota Madinah. Èberri' penjagaan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga Dajjal ghellâ' ta' mampu maso' dâ' kota Makkah bân kota Madinah setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala, napa, menjadikan para malaikat ajâgâ neng kota Makkah, bân terjadi goncangan yang begitu hebat dan dahsyat, sehingga orèng-orèng munafik bân orèng-orèng kafir keluar dari kota Makkah. Ya, ta' patè bânnya', akhir karè sakonè'. Èngghi pajhât ècoba nèka nyoba. Yabtaliyallahu bihi ibadahu. Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala menguji, memberikan ujian kepada hamba-hambanya. Dengan keluarnya Dajjal nèka, Allah Ta'ala menjadikan sebagai ujian bagi umat, bagi hamba-hambanya. Baik orèng sè iman otabâ orèng sè ta' iman ka Ghustè Allah. Nah, di antara napa? Ihya'ul mayyit, bisa ngodi'i rèng matè. Bisa ngodi'i rèng matè. Di antarana polè, zuhuri zahratid dunya. Apa sè ètegghu' dhâddhi emmas. Bâto dhâddhi emmas, papèng dhâddhi emmas, dhâddhi emmas kabbhi. Sasè ta' atoro'. Ngghi, bhender èberri' 10.000 ngghi. Masih nyom sokona ghellem. Papèng èduding dhâddhi emmas, èsedding dhâddhi emmas, bâto dhâddhi emmas, dhâddhi emmas kabbhi. Zahratid dunya dhâddhi perhiasan dhunnya kabbhi. Ngangghuy Dajjal. Sèra sè ta' parcajâ? Jhâ' jiyâ Pangèran. Dhâddhi iman neng akhir zaman nèka pon semakin ghâmpang, semakin ghâlâghil, semakin ènthèng èlang iman nèka, daripada kowat iman kaulâ panjhennengngan, ya. Wa amara as-sama an tumtira fatumtir. Langngè' èsoro, "Eh, langngè' ojhân," ojhân ongghu, Pak. Kaulâ lambâ' ghi' kènè' bâdâ orèng nèma'anè, "Udano, udano," ojhân ongghu bilâ. Ajâ bâli rajâ can orèng. Padahal kèng kateppa'an. Andi' sepeda montor adâ' tèngkina, kèng bisa ajhâlân, hu ta' bâdâ è budi. Ètemmonè nèka jhâ' co-ngoco ngèco' lambâ', ta' onèng ngèco', ta' onèng napa. Ghi' bâdâna, kaulâ ghi' kènè', almarhum Kè Masyhud nèka èlaporè orèng, jhâ' nèka ta' bhendher kalakowanna. Èpeddhok katemmo, ta' onèng bâdâ è Robulu, ta' onèng è kamma, ètokolè bâdâ è kantona orèng. Lambâ'. Sepeda montor nèka potè, ya napa, èsaput bi' ghâmpèng. Sè santrè pon nakonè enga' kejadian nèka lambâ'. Ajâ orèng bânnya' rèng parcajâ, la. Udana, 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 udana ongghu, dâ' remma sampèyan. Durung Dajjal, rèya. Dajjal nèko ngoca', "Ojhân, ojhân, Pa'." "Ya sama, amtir, eh, langngè', ojhân, ojhân." Ojhân, sè ta' parcajâ jâ Pangèran. Jâ' ojhân-ojhân. Pas dâteng dâ' tempat sè gersang abit ta' ojhân, apa, ya, parcajâ ongghu, jâ' nèng 40 arè nèngan. Dâ' bhumè ghi' sanèka. Bhumè namen langsung rajâ. Namen pello ka pao, ètamen, langsung rajâ. Sè ta' parcajâ mara. Dâ' remma sampèyan. Mangkana jâ' wo'-gawo' dâ' orèng nga' nèka. Ya. Sadhâjâ nèka terjadi, فيقع كل ذلك بقدرة الله تعالى ومشيئته. Sadhâjâ nèka bisa terjadi, bisa matombu pellok, bisa maojhân langngè', bisa madhâddhi emmas atas takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dajjal nèka makhluk bânnè Pangèran. Kèng nguji, dhâddhi pitenah nèng akhir zaman. Ya, mènta ka Pangèran kakowadhân iman nèng akhir zaman. Bâ, mon ta' èbèrri' kakowadhân iman, Pa', ghâlâghi longghu jâ' la-pola. La wèlu masè andi' iman, Pa'. Jhâreng fungsina iman rè bisa ajâgâ dhâri bhârâng maksiat. La wèlu ongghu. Iman nèka ta' ngatèla' ka naraka kèng bisa tako'. Mon jhâ' kèng èpakatèla' apa parlona iman? Ta' ngatèla' ka sowarghâ kèng terro maso'a. Jhâ' kèng èpakatèla' kan nyaman, lo, terros fungsina iman apa? Lah nèka sè mendorong untuk berbuat taat ka Ghustè Allah, sehingga walaupun sowarghâ nèka ta' katèla' bi' marèpat terro alebbhuwâ. Ta' ngatèla' ka adzâb naraka kèng tako' sè maso'a. Kakowadhân apa? Iman. Lah, neng akhir zaman nèka ampon molaè terkikis ponan ghân sakonè'. Arè Dajjal ghi' ta' maso', ghi' ta' kalowar Dajjal. Can orèng kono, mon ghi' bâdâ adzan, Dajjal ta' kèra kalowar, Cong. Èkèkkè', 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 bâdâ adzan, Allahu Akbar, burung sè kalowar. Sè tèbâ è bâbâna ghunong, can ghi' ta' onèng bâdâ è kamma. Sè jelas, ghu-lagghu' sè bisa matè'è Dajjal nèka Nabbhi Isa. Abuwâng bi' Nabbhi Isa alaihi salatu wassalam, Dajjal nèka kala. Ya. Masya Allah. Lè' èsebbhut kabbhi bi' Ghustè Kanjeng Nabbhi sallallahu alaihi wasallam. Ya, lè' èsebbhut kabbhi. Adâ' kejadian-kejadian nèka sè bakal terjadi kecuali èsebbhut kabbhi bi' Kanjeng Nabbhi. Lah, sa'at nèka pon la ta' ghuna pa-apa jâ la. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, "ثلاث إذا خرجن لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا." Ada tiga hal yang jika tiga hal ini keluar atau terjadi, maka tidak berguna lagi iman seseorang yang belum beriman sebelum itu atau berusaha untuk berbuat kebaikan dengan imannya, percuma. Orèng sè iman neng tello' keadaan nèka, percuma imanna. Orèng sè berbuat kebagusan neng zaman tello' nèka, percuma. "لا ينفع نفسا إيمانها ولم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا." Tekka pon ngalakonè kabhâghusân kèng ثلاث, tello' parkara nèka, mon la terjadi, mon la kalowar, adâ' la, percuma. Mandhâr padâ salamet. Sè partama, طلوع الشمس من مغربها, kalowar arè dâri tèmor. Kalowar من مغربها, kalowar arè dâri bârâ'. Arè ta' kalowar dâri tèmor. من مغربها. Bânnè من مشرقها, bânnè dâri pocak tèmor, tapè kalowar arè dâri pocak. Adâ' la kabhâghusân ta' ècatet. Mangkèn ghi' nyaman. Ngatèla' arè, mon dâri Gunong Bromo, terbitnya matahari, èkasenneng. Wisata mangkèn. Kèng ghu-lagghu arè mon la ngombâr dâri bârâ', من مغربها dâri bârâ', parcoma, adâ' kabhâghusân jâ la. Betul-betul tandhâna kiamat nèka. Bilâ? Wallahu a'lam. Pokokna pasti terjadi nèka. طلوع الشمس min maghribiha, kalowarra arè dâri pocak bârâ'. La ilaha illallah. Nomor dua, wad dajjalu. Kalowarra Dajjal. Kalowarra Dajjal nèka mola kalowar, saat nèka ghâbhâghusân adâ' wis. Arè kiamat ongghu jâ la, Pa'. Kiamat ongghu jâ. Karè mempertahanaghi iman saat nèka ampon la tong-ontongan ponan. Jrâ'-bejrâ'ân ponan. Arè mola kalowar dâri bârâ', Dajjal la èpakalowar, orèng ngalakonè kabhâghusân teppa' nèka, la tanfa'u. Adâ' manfaatta, adâ' ghunana. Sè nomer tello', wa dabbatul ardi, kalowarra èngghi panèka binatang-binatang bumi. Mungkin sè napa, binatang-binatang sè jâ-rajâ ghu èpakalowar dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahu a'lam, enga' napa. Tello' nèka mola terjadi, arè kalowar dâri bârâ', Dajjal pon la kalowar, hewan-hewan èpakalowar dâri dâlem bhumè dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam, aroba napa ta' ngartè, ta' onèng. Dâri Kanjeng Nabi dhâbuna karo wa dabbatul ardi. Hewan-hewan bumi èpakalowar dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhu, ècapo' corona dâ' ra jâ' Pangèran corona, Pa'. Wah, adâ' panyakèt polè kecuali corona. Sè aghâbây corona ta' èkatako'. Dhâddhi orèng rè mon la ta' tako' bâdâ patè', patè' ghilâ. Orèng buru kabbhi tako' èkèkè'. Jhâjhâl buru dâ' sè andi' patè' rowa, entarè. Dâr mo' patè' duwâ'ân rowa lo, jhâ' congo' wa' ngèkè' orèng kabbhi. Mon buru dâri patè' peddhâk sampèyan, apa polè nyander èkèkè'. Jhâjhâl sè andi' patè' jiyâ, jhârâghâna patè' jiyâ entarè. Wah, patè'en bâ'ân, wah. Wa' buru, wa' ngèkè' orèng sakampong èkèkè'a kabbhi. Entarè bisa andi' patè' èketthèkè. Apa ra? Aman èkombong polè, èkorong polè. Sè tako' ka corona malolo, ta' tako' dâ' sè aghâbây corona. Tako' ka panyakèt, tetapi ta' tako' dâ' zat sè aghâbây panyakèt. Masjid ètotop, dhâddhi ta' èbâghi abhâjâng, tamba bâlâmbâ. Patè' bâghi ibâdâ sakalè orèng. Nah, nèka ghi' ta' Dajjal, Pa'. Padâ remma Dajjal ghulâ sampèyan. Ya, mandhâr padâ salamet. Ya, dhâddhi, anèka menjelaskan tentang tandhâ-tandhâna kiamat. Nomor dua, menjelaskan tentang keutamaan kota Makkah, kota Madinah. Mandhâr padâ dâpa' Makkah Madinah, insyaallah. Amin, Allahumma amin. Pon. Mandhâr moghâ iman èparèng kowat dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ lamon terjadi fitnah-fitnah sè terjadi nèka, mandhâr moghâ bisa, napa fitnah ghellâ' bisa ètolak kalabân iman, sehingga iman kaulâ panjhennengngan tetap terjaga, dhâddhi iman sè kowat, husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Sè terakhir, Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ampon aparèng gambaran neng akhir zaman nèka tentang fitnah. Nèka sadhâjâ fitnah. Kalowar Dajjal, fitnah. Sesuatu sè terjadi mangkèn nèka fitnah. Isu-isu sè terjadi nèka adalah bagian daripada fitnah. "Ta'ridul fitanu 'alal qulubi kal hasiri 'udan 'udan. Fa ayyu qalbin asyrabaha nuqitat fihi nuqtatun sauda. Wa ayyu qalbin ankaraha nuqitat fihi nuqtatun baidha." Fitnah yang terjadi ditampakkan ke dalam hati daripada manusia yang di dalamnya ada iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kal hasiri 'udan 'udan, sebagaimana tikar yang diambil sehelai demi sehelai. Fitnah sè ngarosaghi dâ' iman nèka lho. Iyâ ta? Moso', kan soro. Hajâ iyâ hajâ. Engko' ta' tao, satèya kabit tao. Padahal fitnah. Anèka dhâbuna Kanjeng Nabi ngarosaghi dâ' iman, enga' lama, enga' tèker, èkala' ghân sèttong, ghân sèttong, ghân sèttong. Ta' ro-moro, ta' ro-moro dhâddhi kafir orèng nèka neng akhir zaman nèka. Kan sakonè'. Enga' tèker èkala' ghân sèttong, ghân sèttong, ghân sèttong. Pa' napa? Molpol ta' molpol? Molpol. Tèker nèka tadâ' ghunana ampon. Èkala' ghân sèttong tèker, èkala' ghân sèttong tèker. Iman èkala' ghân sakonè', ghân sakonè'. Sampè' blas tadâ' imanna sakalè. La ta' parcajâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fitnah. "Fa ayyu qalbin asyrabaha nukitat fihi nuktatun sauda." Mon atè kaulâ panjhennengngan narèma dâ' bâdâna fitnah nèka, ètolès atè kaulâ panjhennengngan celleng. "Wa ayyu qalbin angkaraha," kèng mon atè iman panèka menolak dâ' dâtengnga fitnah, terjadina fitnah ètolak, èjâgâ iman jhâ' sampè' goyang, jhâ' sampè' tergoncang iman nèka, nuktatun fihi nuktatun baidha. Ècatet atèna dhâddhi atè sè bersè, sè potè, sè salamet daripada gangguan fitnah-fitnah ghellâ'. Anèka ghi' ta' dâjjhâl, Pak. Ghi' ta' dâjjhâl. Isu macem-macem nèka ponan, ya. Isu sè rowa, isu sè rèya. Bân, waduh, mon èbahas lanjhâng polè, ya. Kamma sè isu nasab, isu, aduh, pon, la sè ro'-noro' pato. Ajâgâ iman bâng-sèbâng, pon. Ha? Jâgâ iman bâng-sèbâng. Kan pon mengkhawatirkan odi' neng akhir zaman nèka. Kamma bâdâ kennengngan sè bisa makowat iman, entarè. Kamma bâdâ jam'iyah sè bisa makowat iman, bergabung. Karena tadâ' cara polè untuk mempertahankan iman neng akhir zaman kecuali bergabung dâ' orèng-orèng sè bhâghus, neng tempat-tempat sè bhâghus, neng jam'iyah sè bhâghus. Jhâ' apolong bi' orèng atau bi' sèra'a bhâi, mon la nèka kèra-kèra pon aganggu, dhâddhi fitnah sè bhâkal ngarosak hubungan kaulâ panjhennengngan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana neng Al-Qur'an, "Al-fitnatu asyaddu minal qatl." Walaupun fitnah neng ka'dinto adalah kekufuran. Bânnè fitnah memfitnah orèng, bânnè. Fitnah neng ka'dinto adalah fitnah kekufuran. "Al-fitnatu asyaddu minal qatl." Kekufuran, kafir nèka lebih dahsyat daripada matè'è. Bânnè dalil untuk fitnah orèng, bânnè. Coma ètèka lafadhâ, ya fitnah. Apapun anyama fitnah nèka ngarosak, maancor. Maancor. Bâdâ orèng abhâkalan 3 taon. Kalabhi 3 taon. Kaulâ yakin adâ' bhâkalan 3 taon. Ta' iyâ towa neng-enneng mon 3 taon abhâkalan. Iyâ la 8 bulân, palèng abit sataon pon la ètemmo tangghâl nèka ponan. Mangkèn tamba lebbi sakejjhâ'. Bhâkalan palèng 5 bulân, 4 bulân, mon jhânjhiyân jhân salakè' palulus la. Apa can engko'? Adâ' no'-kono' ètho' bân arè. Ètelpon bi' sè lakè', iyâ ta' betta'aghi, iyâ. Enten ta' carèta orèng, carèta ghulâ bhâi. Jhâ' ghulâ nèka jatana 3 taon. Padâ ta' bhâi sataon. Lho, sadâ ente' 3 taon jhâ' èngghi la jhâ' iyâ. Jhâ' 3 taon rowa adâ ente'. Dhâddhi akhèrra salam, ko' entara Palestina bilâ sè nèka ghulâ. Alhamdulillah, lan-jhâlânna judhu. 3 taon abhâkalan, Pak. 3 taon nèka bânnè masa sakejjhâ'. Èdântè' kalabân penno kasabbhârân, talatèna dântè'. Can ghi' ngolu-ngolu, can ghi' terro lulus, marè lulus ghi' tugasan, can. Èdântè'. Bhâreng pon la ètemmo tangghâl, arè bâdâ, tangghâl bâdâ. Terop marè bâjâr, kuwadi persekot, salon, domar kabbhi la èpadâteng. Ku ta' burung. Kellar maburung, arapa? Èkennèng fitnah. 3 taon abhâkalan bisa burung gara-gara fitnah. Berarti fitnah nèka sè ngarosak. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Wallahu indahu ajrun azim." "Innama amwalukum," angèng pastèna dhunnya-dhunnya sira kabèh. "Wa auladukum," lan ana'-ana' sira kabèh. Fitnah, bâdâ sè bhâkal dhâddhi fitnah, can Ghustè Allah Ta'ala. Dhunnya, ana' bâdâ sè bhâkal dhâddhi fitnah. Èsebbhut è dâlem Al-Qur'an fitnah nèka. Coma rajâ-rajâna fitnah ya Dajjal rèya, Pak. Palèng rajâna fitnah Dajjal. Ana' dhâddhi fitnah. Bisa mata akor bi' sabâlâ'ân, bisa matokar bi' satatangghâ'ân. Ya gara-gara ana', karena terlalu cinta ka ana'. Asalla lambâ' bisa cerrè' gara-gara ana' èman, tako' masa depanna ta' andi', akhèrra ta' nyombhâng sakalè. Dhunnya dhâddhi fitnah, bârâmpa orèng acarok, matè'èn orèng, nipu kassa', wah, macem-macem carana untuk mendapatkan harta. Fitnah. Sè ta' dhâddhi fitnah nè sakonè'. Bâdâ dhunnya sè ta' dhâddhi fitnah, bâdâ. Bâdâ ana' sè ta' dhâddhi fitnah, bâdâ dhunnya sè manfaat, ana' sè soleh, tapè ta' ghâmpang, ta' ghâmpang nèka, ta' semudah membalikkan telapak tangan. Hah? Maka jâgâ nèka. Bâdâ neng Al-Qur'an fitnah jiyâ bâdâ, Pak, bâdâ. Palèng rajâ-rajâna fitnah, khurujud dajjal. Keluaran apa? Dajjal. Waduh, mon ta' wat-kowat, sè samangkèn lo capo' fitnah nga' nèka la ghâl-oghel ponan. Imanna ghâl-oghel. Hajâ iyâ, hajâ nyaman, hajâ dâ' remma. Bingung, ngrasa'aghi nèka bingung. Mangkana mon atè nèka nolak dâ' bâdâna fitnah, ècatet è dâlem atè ghellâ' bâdâ tinta, bâdâ potè, tatapè mon narèma dâ' bâdâna fitnah, ècatet tertulis dâlem atèna ghellâ' nuktatun sauda, èngghi panèka tulisan-tulisan hitam, tinta-tinta hitam. Akhir dhâddhi atèna celleng, ghi pon la karna atèna pon bâdâ hasud, bâdâ dengki, bâdâ macem-macem, iman ta' maso' ponan. Ta' maso' iman nèka. La ilaha illallah. Mandhâr moghâ padâ salamet dâri fitnah nèka, ngghi. Nèka pon fitnah nèka ponan nèka Dajjal ta' moro kalowar, bâdâ pamanasanna. Kan petinju ro mon kelas berat Mike Tyson kan di-budi. Dhâddhi petinju kelas junior-junior, kelas-kelas cè'-kècè' ro tinju kadâ'. Molaè kol 8 la bâdâ petinju, pon, tinju. Dâgghi' beddhuk Tyson jâ kalowara. Arowa mosona rajâ rowa, sabâb terakhir nèka bâlânggur jâ, Pak. Pa-apa jâ bâlânggur. Arè parcon lètè' kabbhi ra rèk ra. War, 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 war. Tem. Bâdâ polè. War, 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 war. Tem. Bâdâ polè. Waduh, sè rajâ rè. Èkèdhing mungkin sampè' dâ' Sidogiri, èkèdhing dentuman-dentuman mercon sè bâlânggur. Bâlânggur di-budi Dajjal rèya la. Wis pangabisân rè la. Arè kalowar dâri bârâ', Dajjal la èpakalowar, hewan-hewan sè èsempen è dâlem bhumè èpakalowar dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arè bom waktu nèka bhâkal terjadi kabbhi nèka. Mangkana ana' jâgâ, keluarga jâgâ, jhâ' sampè' kamalèngan iman, jhâ' sampè' kaèlangan iman. Mon kaèlangan iman, kaèlangan sowarghâ, kaèlangan sowarghâ, kaèlangan Ghustè Kanjeng Nabi. Karo bherri' mi seddhâp la lawèlo, sampèyan. Pilih saya, bherri' mi seddhâp la ghellem. Bâi, poro' mi seddhâp. Hah? Èbherri' kaos la lawèlo, èbherri' mayoran lawèlo. Bo, ma' cè' ghâmpang, sampèyan. Hah? Ma' ghâl-oghâl dâ' iyâ. Dâ' adon berani mati, pasukan. Berani mati. Èbherri' mi seddhâp adâ'. Lenyot. Ghilâ kekuatan iman. Orèng andi' harus bâdâ prinsip. Orèng nèka harus andi' napa? Prinsip. Prinsip pamanossa nèka kodhu bâdâ. Poko'en pa-apa mon aganggu ka iman, aganggu dhâddhi fitnah, jhâ' ta' ro'-noro'. Sanèka la jhâ' lawèlo, lawèlo dâggi'. Ya. Hah? La neng-enneng ra, la neng-enneng mè, la neng-enneng mè ta' bârâmpa, mè ta' bârâmpa. Baru fitnah kèya, jhâ', Pak. Fitnah nèka. Ajo sabbhunna semmo kerrèng, sè ta' patè kerrèng, bo, kennèng fitnah. Bâdâ fitnah. Ya, bâdâ kèya fitnah, dâ' kèyaè nè bâdâ kèya. Mola sekrek-sek ya. Fitnah sekrek-sek ya. Èbuntu semen ro coklat, mon karo potè biyasa. Mola coklat yo rajâ, Pak. Rajâ, ya, fitnah kèya, ya. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Dhunnya bisa dhâddhi fitnah kèya. Ngella. Ngokomè orèng sè kèra cocok bi' sè atanya, rèng pajhât bâdâ sè kèsèk, ka. Ya, bâdâ fitnana ghellâ', ya. Dhâddhi jâgâ ongghu nèka, jhâ' sampè' kaèlangan iman, karna akhir zaman nèka cobhâna iman nèka rajâ, fitnana rajâ. Mandhâr salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Insyaallah lagghu' libur, ngghi, Senin lagghu' libur. Karna kaulâ bâdâ parlo, terros Salasana hadrah Bhâsa Sudan tetep, Sabtona ngajhi polè. Ngajhi. Niatè makowat iman, sampèyan. Ngghi, ngajhi nèka niat makowat. Ya, lè tèmbhâng lagghu' ngongghut bâdâ bungkona, ngghâl-ngangghâl, nga'-ngangan bâdâ bungkona ngodâna. La karowan niat ngajhi, niat nyarè èlmo, makowat napa iman. Karna iman nèka mon ta' èberri' iman, ta' èberri' èlmo, ta' bisa odi'. Al-ilmu hayatul Islam wa imadul iman. Èlmo nèka bisa maodi' Islam bân bisa makowat daripada, kamma orèng mangkèn sè sibuk jâgâ iman. Sobung, andi' sepeda montor, kunci setir, kunci ganda, remote. Èberri' macem-macem sopajâ ta' kamalèngan. Dimma orèng sè sibuk tako' kamalèngan imanna? Andi' bungko, èberri' paghâr, tralis, gembok, CCTV, tako' karampokan. Dimma orèng sè ta' terro karampokna imanna? Marasa aman dhâri rampok-rampoka iman, marasa aman dhâri malèng-malèng iman. Ta' ghupu sè ajâgâ iman sobung. Èngghi, sakèng dhâri ghâmpangnga loccot imanna nèka, èangghep ta' abhâjâng jâ biyasa, padahal nèka sè mancor ka iman. Mancor ka iman. Ghâjâ' kèng karnapal mangkèn. Sèyang malem karnapal. Èngghi nèka pon fitna nèka ponan. Sakonè' orèng sè ajâgâ iman ongghu. La jhâ' bhâreng-bhâreng, bhâreng sè ngarosaka iman nèka. Ya, apapun kemaksiatan, berupa apapun kemaksiatan, mon ghi' anyama maksiat, ngarosak dâ' ka iman, fitna nèka. Adapun orèng sè ta' terro rosak ka iman, ta' terro terkontaminasi kalabân kamaksiatan nèka èjâgâ ongghu. Èjâgâ ongghu. Empèyan soro nyèyom racon ghellem? Jhâ' soro ngènom. Bâdâ racon soro ciom. Jhâ' ènom, nyèyom ta' kèra ghellem. Karna tao arèya jhâ' membahayakan. Bâdâ sè matè'èn ka iman, bâdâ. Kaulâ ta' bâji' ka rèng karnapal, jhâ' kèng abhâjâng ca'na kaulâ. Bhâjâng. Baris berbaris saè, kor abhâjâng. Jhâ' dândân molaè dhuhur sampè' Isya ghi' ta' marè. Karnapal, jâ' mara. Karnapal bengkes, jâ, Pak. Ghi' tèngghâl coma madâpa' hidayah dâri Ghustè Allah. Ghi' nèka bân taon terjadi nga' nèka, ta' abhâjâng nèka pon terjadi bân taon nga' nèka. Ghi' parcoma makè fatwana ulama 1000 fatwa. Mola tadâ' landasan hukum, tadâ' payung hukum dâri aparat pamarènta nèka ta' bisa, ta' kowat. Ghi' mon ètorot, èngghi ancor kabbhi, ancor kabbhi. Jhâ' rèng tugassa umara, ulama nèka sè memperkuat iman, umara èngghi jhâghân sè ajâgâ iman, mompong dhâddhi jhâ' tanda tanganè, insyaallah hasèl. Au ajhâk orèng rè tako' ka Pangèran. Masarakat nèka ajhâk tako' ka Ghustè Allah. Apa salana ngajhâk tako' ka Ghustè Allah? Èajhâk tako' ka Ghustè Pangèran rèya. Sè aghâbây makhlok, sè aghâbây manossa, ta' èkatako'. La tako' ka sapa polè? Jhâ' Ghustè Allah la ta' èkatako', ajhâk masarakat mompong dhâddhi. Tadâ' iyâ mastèna. Arènjo. Apa? Ya, apa dhâddhi dajjal kabbhi. Ya, pokokna bâdâ eppa'. Ya, nèka sakèng ghâmpang orèng, napa nyamana, locot iman neng akhir zaman. Wal iyadzu billah, yumsi mu'minan, yusbihu mu'minan, wa yusbihu, ya, yusbihu mu'minan, wa yumsi kafiran, ghu-lagghu iman, sorè dalam keadaan kafir. Ta' sadar jhâ' perbuatan nèka bisa makeluar dari agama Islam. Naudzubillah. Torè patang jâgâ, patang jâgâ, pasibuk iman nèka jâgâ neng akhir zaman. Pèlèyan kabbhi dâri Ghustè Allah. Orèng-orèng neng akhir zaman sè makowata iman nèka, di saat orèng-orèng ampon la ta' patè ngarèken ka iman, ghi' bâdâ orèng sè peduli tentang iman bân ajâgâ dâri apa sè ngarosak dâ' ka iman, berarti nèka insyaallah orèng sè èkarsa'aghi matèna cekka' Islam bân iman. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dhâddhi lagghu libur. Ani qala Ibnu Umar ibn al-Khattab, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كلما ذكرك ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا، مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل. كل شر ربنا، واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين صلوات الله عليهم أجمعين. ثم إلى أرواح أهل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات وأمهات المؤمنين وأصحاب رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح الخلفاء الراشدين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها بر وبر، خصوصا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وابن عبيد الله وسيدنا علي بن علي خالي عقاسم والفقيه المقدم جميع ساداتنا علي بعلوي فخر الوجود شيخ أبو بكر بن سالم وأخي عقيل بن سالم قطب الرباني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني سيدنا الشاذلي والإمام النووي والإمام السيوطي والإمام زين الدين المليباري والمؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري والإمام القسطلاني وأصول الإمام فريم قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله برس. ثم القطب الباهر الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخي طاهر، ثم إلى روحي، ثم إلى المقدم ثاني عبد الرحمن السقاف، أولاد مرمضار وإخوان الحبيب عبد القادر بن أحمد جيرة، حبيب العلامة محمد بن علي بن عباس المالكي وأخي عباس المالكي، والحبيب علي كويتان، والحبيب محمد بن طارق الحداد، والحبيب أبو بكر قرسي، والحبيب شيبة بوتي، والحبيب عبد الله الحداد سانجين، والحبيب حسن بهارون، والحبيب جعفر بن شيخان السقاف، والحبيب هادي بن شيخ بكر بن سالم، والحبيب علوي بن سقاف السقاف، والحبيب عبد القادر بن سقاف، والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد بالفقيه، والحبيب صالح بن سحامي تنقل، والحبيب موسى بن هادي الحامي، والحبيب هادي بن عبد الله الهدار، ومحمد الهدار، وعثمان فريم. ثم إلى روح كي حاجي جاسم نور سليم وزوجته، وكي حاجي هاشم رافعي وزوجته وأصولهما وفروعهما ومن انتسب إليهما. ثم إلى روح كي حاجي عبد الله محسن وزوجته كي حاجي معروف عارفي، ثم إلى روح كي عبد الحليم جاسم وأصولهما وفروعهم، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته، الجد برهان وزوجته، الوالد منير علي وزوجته، الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاته في الجنة ويعيد علينا من بركاته، وأن الله يغشاهم بالرحمة والمغفرة اسم الجنة. ويختم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة اسم الجنة، ويختم لنا بالحسنى في خيرة وعافية. أن الله يغفر ذنوبنا، يستر عيوبنا، يشفي أمراضنا، يقضي حاجاتنا وحاجات المسلمين أجمعين. أن الله يحسن أخلاقنا ويوسع من الحلال أرزاقنا ويكفينا شر الأذيات والبليات وشر الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن، يطيل أعمارنا في طاعته ورضاه ويمن علينا كمال حسن السابقة وحسن الخاتمة عند الموت، وعلى ما نهى سلفنا الصالحون مثل هذه الجلسة نوينا، وعلى ما طلبوا طلبنا، وعلى ما قصدوا قصدنا. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم بسر الفاتحة.